Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Sanmdi le 9 Me 2026. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal. Dan bilten tanto, dife lo montanny Fon Azor, Baie Sainte Anne Praslin in repran. En group travayer Konsey Nasyonal pour Lazenes in ganny rekonpanse pour zot long letan servis e kontribisyon dan devlopman lazenes. En nouvo group ansenyan TVET in resevwar zot tiket pour al swiv formasyon Lasin. Touzour dan bilten, anviron 30 profesyonnel Seselwa ki travay dan bann pozisyon senior dan servis piblik pe kit Sesel sa wikenn pour al fer en formasyon 2 semenn dan Lenn. Bann detay aprezan. Parey nou ti'n dir dan gran tit, dife ti'n repran dan montanny Fon Azor, Baie Sainte Anne Praslin. Sant komann Praslin ti'n ganny enformen konsernan sa dife depi 5h30 apremidi. Dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, dife ti zis dan en rezyon. Zofisye ansarz sa sant, Shirley Joubert, in dir ki zot ti pe ganny en pe difikilte pour ganny ase delo, me pour lemoman tou keksoz ti anba kontrol. Tou dimoun konsernen ti lo alert an ka si ti annan nesesite pour plis dimoun vin lo teren pour ede. Nou'n osi ganny enformen ki ti annan en post ki pe sirkile lo rezo sosyal konmkwa pe bezwen ankor led, me sa i fo. E nou fek resevwar lenformasyon sorti kot DRDM konmkwa ki sa dife in aprezan tenyen avek led bowser PUC. En garson 25 an sorti La Retraite in admit dan unit swen entansif kot lopital Sesel dan en leta kritik an rezilta en aksidan ki'n arive tar yer swar La Retraite. Sa garson ki ti dan en pick-up in sibi dimal ase serye lo serten parti son lekor. Dapre lapolis, sa i an rezilta en kolizyon ki in fer avek en bazar e sa bazar in konpletman andomaze. Lapolis in osi fer resorti ki in konmans en lanket pour etabli sirkonstans otour sa aksidan. Dan en lot kominike, lapolis in anonse ki en zonm aze 37 an sorti Anse aux Pins in mor bomaten. Sa zonm ti'n admit dan unit swen entansif kot lopital Sesel dan en leta kritik an rezilta en aksidan ki ti arive lo highway le 23 mwan pase. Sa i fer katriyenm ka aksidan fatal ki lapolis in rekorde ziska prezan pour sa lannen. Lanket in kontinyen osi dan sa enn ka. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in rekonnet en group travayer pour zot devouman e determinasyon dan zot travay avek lazenes. Sa ti fer dan en seremoni yer swar kot Espace Bar and Café, ki ti'n osi ganny organize pour komemor Think Youth Worker Day, ki ti le 5 Me. En group travayer Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in ganny rekonpanse pour zot bann lannen servis ek langazman anver devlopman lazenes. Ti annan pri pour bann travayer ki'n fer 5 an, 10 an, 15 an e 20 an servis. Marcus Mederick i le sel travayer ki'n ganny rekonnet pour 5 an servis. Pour li, sa i mark komansman sa ki i swete en long parkour de travay avek lazenes akote son bann koleg. Ler ou get kantite zenn ki nou'n kapab empower, nou motive, detake dan diferan sitiasyon lavi, espesyalman mwan, kot mon deal avek bann youth empowerment e youth well-being. So, ler ou pe get sitiasyon pei, lazenes li menm, nou war ki nou'n fer bokou, me i annan ankor bokou travay pour fer. So, mon believe ki sa 5 an in vreman enriching pour mwan personally. Mon ganny sans aprann bokou ankor e mon ganny sans met an pratik mon prop letid dan youth work. E mon very hopeful for the future. Ti osi annan de travayer ki'n resevwar en pri pour en rekonesans spesyal pour zot kontribisyon eksepsyonnel de travay avek lazenes. Sa ti Hannah Etienne ek Gérard Pierre. Msye Pierre in travay pour preski 4 deseni dan gouvernman e pe kontinyen kontribye dan devlopman bann zenn atraver son rol konman direkter progranm Duke of Edinburgh isi Sesel. Keksoz ki'n fer mwan reste dan sa louvraz, ki'n fer mwan kontan sa louvraz, se sa satisfaksyon ki ou gannyen ler ou war en zenn ki'n pas dan ou lanmen, i succeed dan lavi. In grandi dan ou lanmen, in vin sa dimoun prodiktif, responsab, ki pe kontribye dan devlopman swa lazenes menm, swa devlopman pei, swa lakonpannyen ki'n set up li menm, nenport ki landrwa kot i ete. Sa keksoz ki'n pous mwan pour reste dan sa karyer. Pour komemor sa lokazyon, Minis pour Lazenes ek Spor, Kelsey Bell, in fer video kot in remersi bann travayer lazenes pour zot langazman e kontribisyon kontinyel pour donn sipor e gid bann zenn atraver pei. Travay avek lazenes i plis ki en profesyon. I en envestisman dan nou pep. Travay avek lazenes i demann pasyans, konpasyon, leadership ek servis. Souvan, bann konversasyon ki ou fer, bann loportinite ki ou kree e sa sipor ki ou donnen i kapab paret ptipti dan sa moman, me pour en zenn i kapab sanz son direksyon lavi konpletman. E sa i tre enportan. Thank a Youth Worker Day i ganny obzerve enternasyonalman konman en loportinite pour rekonnet rol ki bann dimoun ki travay avek zenn i kontinyen zwe pour ede donn en lavwa e pouvwar bann zenn atraver diferan kominote. Kat ansenyan TVET in ofisyelman resevwar zot tiket avyon avek Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen pour al swiv en formasyon Lasin. Sa i avek bi pour zot swiv formasyon spesyalize dan teknik e vokasyonel kot ki konsern TVET. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen pe kontinyen avek son progranm pour prepar bann ansenyan pour devlop ledikasyon teknik ek vokasyonel e formasyon dan pei. In war li en nesesite pour anvoy en lot group ansenyan, kat an tou, pour al swiv formasyon Lasin dan kat diferan domenn. Nou'n get dan nou plan kwa ki nou bezwen, e ler nou'n realize, nou'n finalize, nou dir, OK, nou bezwen art and design, nou bezwen training dan engineering, apre nou bezwen training dan lagrikiltir. Now, ler sa bann teachers i retournen, zot pou mye kalifye pour zot pas sa konesans avek nou bann etidyan. E la nou bezwen osi realize pour dir nou pe konmans osi prepar nou bann teachers pour sa training centre ki pe vini. I en massive training centre, sa STVTC, Seychelles Training and Vocational Centre, ki an prensip pou fini ganny konstri an 2028. La nou pou bezwen en kantite teknisyen, kantite teachers pour train nou bann zanfan, nou bann etidyan dan diferan domenn. So sa osi en preparasyon. E nou pa ekspekte ki pou fini la, nou ekspekte ki next year, nou pe deza fer plan pour nou next year anvoy ankor plis ki kat nou bann Seselwa al ganny trained, so that an 2028, letan sa lekol i ouver, nou'n osi fini prepare an term resours imen. Marcus Funes i enn parmi sa kat ansenyan ki pe al formasyon en mwan Lasin. Zot in deza fer nou ganny en pti pe bann progranm ki nou, overview ki nou pral kouver en pti pe. I annan bokou teknolozi, i annan nouvo software, nouvo masin ki mon pe al aprann. Hopefully ki ler mon desann, mon osi mon gard tou sa bann knowledge e mon konmans vin aplik li. Leksitasyon i la, li, ou konnen, mon'n deza fer 5 an Lasin, so pour return back, i, ou konnen, i eksitan pour mwan al retourn ankor. Apre zot nouvo fason fer, you know, it was 11 years ago. Prezan la, nou konnen keksoz in bouz, in evolye plis ankor. Mon eksite pour al vwar how far they are. Anbasader Lin Nan in met lanfaz ki envesti dan talan lokal i lakle pour devlopman lonterm. You will not only receive training in your respective professional and technical fields, as well as in education, but also experience the hospitality of China and its people. Enjoy Chinese cuisine and immerse yourselves in Chinese culture. More importantly, you will witness firsthand China's technological progress and development achievements. You will become goodwill ambassadors of China-Seychelles exchanges. Sa bann ansenyan pou osi partaz zot nouvo konpetans avek lezot koleg konman parti plan pour ranforsi kapasite pei e pour devlop plis lenstiti lar ek design. En premye group profesyonnel Seselwa sorti dan diferan sekter dan servis piblik in kit Sesel pour al swiv en formasyon 2 semenn kot Sant Nasyonal pour Bon Gouvernans oubyen NCGG, New Delhi, dan Lenn. An tou, i annan 29 zot e zot okip bann pozisyon senior dan zot landrwa travay respektif. Sa i swiv sinyatir en lagreman ki Prezidan Patrick Herminie ti sinyen avek gouvernman Lenn pandan son vizit deta dan sa pei 3 mwan pase. O Komisyon Lenn ti organiz en pti resepsyon pour swet zot en bon vwayaz avan ki zot kit pei ozordi. Sa ti dan prezans Sekreter Prensipal pour Departman Ladministrasyon Piblik, Manmzel Fatim Kante. An tou 250 profesyonnel Seselwa sorti dan bann pozisyon senior atraver servis piblik i ekspekte al swiv sa formasyon kot Sant Nasyonal pour Bon Gouvernans oubyen NCGG New Delhi dan Lenn dan sa prosen 5 an. Swivan sa premye group anviron 30 ki pe ale sa wikenn, en dezyenm group 30 i sipoze ale an Oktob sa lannen e en trwazyenm group an Mars lannen prosenn. Mon santi mwan en pti pe eksite, at the same time en pe privilezye pour ganny loportinite pour al sa training in India, kot nou ava aprann bann stratezi ki mon kapab servi konman en public servant pour improve sa servis ki mon pe donnen dan piblik. Mon ti a kontan remersi gouvernman Lenn ek High Commission Lenn isi Sesel pour donn nou sa loportinite pour al sa training in India. Pe byen look forward pour bann best practices ki nou kapab al aprann laba, pour dan pe vizit bann diferan lenstitisyon, dan pe pas dan bann diferan seminar ki zot pou pe organize pour group. So, pe definitivman look forward pour bann nouvo konesans. E nou ava retourn avek sa Sesel pour kapab gete ki mannyer nou kapab kontribye pour plis devlopman pour pei. Letan ki ti pe swet zot en bon vwayaz, O Komiser Lenn Sesel, Msye Rohit Ratish, ti osi retras bann gran lakonplisman Lenn atraver plizyer sekter, fason ki sa vwayaz a kapab benefisye zot, osi byen ki bann gran lakonplisman Sesel konman en pti leta, ki dir Lenn pe osi aprann. This MOU was one of the seven signed during the landmark state visit of President Dr. Patrick Herminie in February 2026. As someone who was in the room during the discussions between PM Modi and President Dr. Herminie, and as a civil servant myself, I can attest to the time and importance both leaders spent on the issue of capacity building. Capacity building is no longer an afterthought, but a vital ingredient in our daily lives as civil servants. AI, semiconductors, social media, geopolitics will challenge civil servants soon if they haven't started already. As the world around us changes, the India-Seychelles partnership is also changing, and it enters a new era. India and Seychelles have for long utilized the ITEC program as a dependable platform for capacity building of Seychellois civil servants. This will continue into the future. But today, with you as our first cohort, we write a new chapter in the book of capacity building cooperation between our two countries. Sekreter Prensipal dan Departman Ladministrasyon Piblik, Fatim Kante, ti osi swet zot en bon depar e en bon sezour dan Lenn. I enportan pour note ki lenvitasyon in ganny anvoye avek tou bann minister, departman, lazans, pour donn zot sa loportinite pour zot seleksyonn zot bann reprezantan, zofisye senior. Legzanp, lapolis, seksyon zidisyer, osi finans. I annan serten zot, i annan sis reprezantan, i annan lezot ki annan trwa, kat, depandan lo zot kriter ki zot ti annan an plas. Nou'n fer sir ki nou'n zwenn sa kantite partisipan ki ti neseser. Nou'n fer sa travay an tre bon kolaborasyon avek Minister Zafer Etranzer. I enportan osi pour note ki i annan en partenarya, MOU ki nou'n sinyen avek Lenn. Alors nou pe ranforsi sa loportinite e asire ki nou bann travayer dan gouvernman, dan servis piblik, i benefisye ek tel formasyon dan lefitir. Mon vreman eksite pour sa group ki pe ale, akoz ler zot pou revini, zot pou revin avek bokou konesans an plis ki pou neseser pour zot devlopman personnel. Zot pou osi ganny lokazyon pour vizit lezot leta ou provens dan Lenn, parey Uttarakhand ek Uttar Pradesh. Nou kontinyen nou bilten. Sesel in partisip dan 10yenm dyalog Losean Endyen ki'n fer dan kapital Lenn, New Delhi, le 7 ziska le 8 Me. Se Minister Zafer Eksteryer Lenn ansanm avek Lasosyasyon Indian Ocean Rim ki'n organiz sa dyalog ki ti pe deroul anba tenm Rezyon Losean Endyen dan en lemonn ki pe sanze. O Komisyoner Sesel pour Lenn, pardon, Lalatiana Accouche, ti diriz delegasyon Sesel kot sa delegasyon ki ti konpri sis sesyon lo sekirite maritim, lekonomi ble, zesyon dezas ek risk, komers ek lenvestisman, sanzman klima, lasyans ek teknolozi e empowerment fanm. O Komisyoner Accouche ti partisip dan en sesyon lo lekonomi ble, kot i ti fer resorti ki Sesel i en dirizan dan sa sekter e reafirm langazman pei atraver gouvernans losean ki soutenab e plis kooperasyon lo nivo rezyonal. I ti osi met lanfaz lo lenportans lenplimantasyon Lagreman Biodiversite an deor zirisdiksyon nasyonal, ouswa BBNJ, pour sovgard biodiversite maren e promouvwar litilizasyon soutenab bann resours losean. Dan kad Lazournen Mondyal Ton ki ti le 2 Me, Departman Lapes ansanm avek Indian Ocean Tuna, IOT, in organiz en seremoni donn pri pour bann partisipan dan kwiz radyo Lasemenn Ton Sesel 2026, dan prezans Minis responsab pour Lapes, Wallace Cosgrow. Sa aktivite ti pour sansibiliz piblik lo lenportans ton pour lekonomi pei, anmenmtan pour ankouraz en pli gran konprenezon lo bann bon pratik lapes soutenab e konservasyon lamarin. Ki kouler laser ton kri i ete e eski ton i kapab ganny manze fre, dan bwat ouswa toulede? Sa ti parmi bann kestyon ki sa 16 ganyan, ki konpri toulede adilt ek zanfan, in reponn pandan sa kwiz radyo ki Departman Lapes ansanm avek Indian Ocean Tuna, IOT, ti organize pour komemor Lazournen Ton ki ti le 2 Me. Sa kwiz ti fer lo Paradise FM pandan Breakfast Show ek Kaby Lenga e lo Pure FM pandan Morning Brew ek Vibration. Mon remember dan bomaten DJ Extreme ti demann nou name two kinds of tuna in the Seychelles. Yellowfin tuna and bojack tuna. Mon santi very happy e mon really santi parey i bon ki nou pe fer sa bann kwiz dan bomaten, fer nou byen leve ler nou pe al lekol, ready to learn. Mon santi mwan proud, mon santi mwan fyer konman Seselwa ki mon konn bann lenformasyon baze lo en departman vreman enportan dan Sesel. I zwe en gro par lo nou lekonomi, espesyalman vi ki nou ganny antoure par losean, nou ganny antoure plis par delo ki later. Sa kwiz ti ganny organize pour sansibiliz piblik lo lenportans ton pour lekonomi pei, sekirite alimanter e lanvironnman maren, anmenmtan ki i ti osi promouvwar lapes dirab e en zesyon losean responsab. Konman en zes apresyasyon, bann partisipan ti resevwar bann sak kado ki ti annan en seleksyon komodite avek logo Departman Lapes. Genesis Valmont i osi en ganyan dan sa kwiz, me i pa'n kapab vin kolekte son pri akoz i ti pe lekol. Se Neil Valmont, son papa, ki'n kolekte son pri lo son par. Tou le bomaten, i look forward pour li partisip dan sa bann radyo. Nou fer li ansanm. Kontan manz son tuna, actually, li ki'n konn sa bann larepons, akoz larepons deza lo sa bann bwat tuna. Sa levennman i enn parmi en seri aktivite ki pou kontinyen ranforsi lenportans proteksyon resours ton pour fitir zenerasyon. I annan bokou partisipan, nou menm in desot nou lekspektasyon, e sa i montre ou ki dimoun i enterese konnen basic knowledge about ton. Parey nou ti'n demann dimoun konbyen i apel sa trwa lespes, e eski ton i annan sa bon resours protein ladan, e ki ton i anmennen pour nou pei an retour. E nou tou nou konnen ki ton ekonomikman i anmenn, i fer nou pei earn larzan. Madanm Soufre i dir ki bann aktivite pour mark Lazournen Mondyal Ton i kontinyen avek en lamars pour bann zanfan lekol pour sansibiliz zot lo lenportans ton ek konservasyon lamarin. E se avek sa reportaz ki nou ariv alafen nou bilten pour sa Sanmdi swar. Mon remersye zot pour zot latansyon. Bonswar.